Bydd sesiynau adolygu Carlam Cymru yn dechrau dydd Llun 7 o Fawrth gyda digwyddiadau byw ar gael i ddisgyblion TGAU, uwchgyfrannol a safon uwch. I gael mynediad i'r sesiynau adolygu, ewch i wefan e-sgol ac yna cliciwch ar Hafan Carlam. Ar ôl i'r tudalen llwytho, dewiswch y lefel priodol, naill ai TGAU, uwchgyfrannol neu safon uwch, ac yna fe welwch chi amserlen y digwyddiadau. Wrth symud lawr y tudalen, bydd y dolenni ar gyfer y digwyddiadau byw yn bodoli. Symudwch rhwng y tabiau ar gyfer yr wythnos a chliciwch ar y pwnc perthnasol i gael mynediad at y sesiynau adolygu am ddim. Er enghraifft, os ydych chi eisiau gwylio'r sesiwn bioleg TGAU, cliciwch ar y pwnc ac yna byddwch yn cael ei trosglwyddo i'r digwyddiad byw trwy Microsoft Teams. Gallwch naill ai gwylio'r digwyddiad trwy'r we neu trwy'r ap Microsoft Teams. Felly, i wylio'r digwyddiadau byw, ewch i wefan e-sgol a chliciwch ar Hafan Carlam.